Alhou timi küpülümi kümtsü lau Kristo lono kupo shukulu lo kipeta pesü küsajulu paghi ani. Eno ishi ninguno Alhou tsa lo juni shi akeu ye, ningu ye kishipu Alhou mlo kiqipu shilu nani kea ipi keu no, atsoto sheno Alhou tsa pe kugha küsajeni shiani. Ningu kümtsü no Alhou pulou shilu nani mala mtha kemu ishi pulu eno mla cheni ipi keu chilua cheni eno pia cheni. Timi kümtsü no pututa lolo Alhou pulou shino kümgha keu shinishi keu acheni. Tighenguno akükütsütsa hipau injuono timi lakhi ye kishino Alhou mlo kiqipu shilu nani eno pa gho pa pulou shilu nani keno mütsümishei shi ithi kithelu penike shikimthi ani. Ningu ye kishipu Alhou mlo kiqipu shilu nani kea, leshele aki kihi lo pungu lono mütsümishei piveke toi. Ningu ye nika nikini, ni kümla gho kipti, ni tsüni qu, mamu ni lbe kivinomu Alhou lo phitsülu ni chemoi. Ishema ye, ningu ye kishipu züno Alhou lo phitsülu nani kea. Kuchou yesü lono, hipaqo vecheo timi ye Alhou mlo kiqipu shilu cheni ipi piani. Lakhi, aküpülü vecheo Alhou mlo kiqipu shilu cheni, Ibrimi yesakhe do chekhi ajo tsügho. Aküpülü kaha kelo ye timi khumu Alhou mlo kiqipu shimlai ipi piani. Hipau kiqi ye ninguno niküxü lo aküpülü kaha aye. Ningu ye khilemu Alhou mlo kiqipu shilu ni chemoe. Ado agholo kikümtsü lo, ni veküsa, ni vehupu lo, ni küxü ghenguno kütau thime shou ni küpülü beve mono. Alhou shou likhi pükhü be, pulu be no piche be keu küxü xü keu vecheo, timi lakhi ye Alhou mlo kiqipu shilu cheni ke ipi pi ani. Ningu kutomo no Kristomi kepi pi acheni, ikemu ni küpülü Alhou shou likhi pulbe, pichebe eno pükhübe keu shimono, niye no kümsü pulo akeu toi ashilo, ni kumto, ni ka, ni kini eno niu timi shou pükhübe ghi xüve kelono Alhou mlo kiqipu shimlave cheni. Ikemu, khunono pano kupulu alo kuthulono alu shou pükhübe no, xünikeno, tipau nono Alhou mlo kiqipu shilu cheni eno kümakeu küxü xulu cheni. Kini, ni phempeu pesü aküxü no akümla gho shighi tsüvekeu küxü xükeu vecho Alhou mlo kiqipu shilu cheni. Rome akhedo chighi kini ajo lakhi. Hipau kiqi ye Alhou ye nika nikini ni kümla ghonguno alau, ni küxü kimiye eno kupa akeu michike. Tighenguno nna ayeghi lo thime kümtsü pesü Alhou kümla pulo tsüve aghi namu ni küxü pe pa tsümo aye pa mlo kiqipu shilu ni chemoi. Tighenguno ningu kümtsü no ni küxü pe aküxü kümla gho shighi Alhou tsülono, Alhou mlo kiqipu shilu kemi shilu masa ani. Leshele lo pungu lono piveke toi, Alhou ye thime kütau kümtsü nguno ni küxü kimiye eno aveu pu shiani. Eno kughou nino ni küxü pesü aküxü kümla gho shighi pa tsüni keno, tiye Alhou mlo kiqi kije tile ani eno timi küxü lo kümgha keu tile no hukuthu shilu cheni. Nikhine luhaye qhivekeu vecho Alhou mlo kiqipu shilu cheni, Rome akedo tache ajo tache lono che khakhi. Ishi tiqheli Paulo timi kutomo no Kristo timi ke ipi pi acheni, ikemu nikhine luhaye kilimo, eno niye inuhu tholono kha cheni. Highenguno ningu ye Alhou küpülümi ipi anamu Alhou mlo kiqipu küxü xulu chemo, eno kümgha keu küxü iko ishil keu küxü xulu chemoe. Alhou tsa lono pikeu no, timi lakhi no Alhou mlo kiqipu shiluni shi aye, nikhine luhaye qhiveno, aküxü akitheu, aluhaye akitheu peveno, xüvekemi shimasa ipi ani. Ningu ye aküxü kilimono, nikhine luhaye pepuno, Alhou pulou eno mlo kiqipu küxü xuluni ipikeu ye khilemu shimlai. Tighenguno, ningu ghi, nikhine luhaye aqau qhiveno, Akimthe küxü eno aküxü akitheu küxü qhono Alhou mlo kiqi shilu kemi timi shilono kükümgha küxü xulu penike shikimthe ani. Bidi, Alhou shekhe keu eno paje pipitsü keu vecho Alhou mlo kiqipu shilu cheni, leshele lo tsügho toku ajo shighi eno shighi lakhi. Küpülümi no Alhou mlo kiqipu shiluni keu ye hike, ni küxü vecho paje pipitsü keu küxü xü keu. Paje shekhe, pa shipili keu lo, Alhou mlo kiqi kije pau timiqo shou acheni. Ningu kutomo no, ni veküsa, ni vehupu lo Alhou vilo, qani mlo khua no, kümgha vetsü kethikhau ye, kümsüma khoi Alhou shikimthi moveno, ni küxü lo azükütü toi shighi, ni gho, ni pulou, eno ni küka, ni kumto no shiluketoi xüve cheni. Eno itaghi khami no, Alhou shikimthi nke züqhü lono ayeghi lo timi, eno ayeghi lo yekipemi aghoche eno shikimthi xüvecheni. Hitoi keu lono Alhou mlo kiqi shi mlaveno, niküxü lo athiu ye mghamo vecheni. Ikemu ninguno alokuthu lono Alhou kümsümave mono Alhou shekhe, shikimthi, eno paje pipi tsükeu küxü kha ye Alhou mlo kiqi pu kije shilo achenani. Tighenguno ningu kümtsü no Alhou tsa hipaqo chulu inilu aketoi. Ni küxü lo aküpülü küxü xü, ni phempeu pesü aküxü kümla ghoshi Alhou tsülu. Ni xine lohaye qhiveno, ningu ye aküxü akitheu, alohaye akitheu Alhou pulo küxü xülu. Eno, Khristonumi, küpülümi kukha ye lono Alhou shikimthi, Alhou je shekhe keu ni küxü vecheo no xülu aye. Alhou mlo kiqi pu kije shi lunani eno shi tsülu cheni. Tighenguno itehi asüdo atughudo hipau lo küpülümi khije hino, atsa hipaqo chulu inilu anikeno. Hipaqo chulu inilu keu vecheo, ningu ghi ningu küxü lo, hipaqo pepulu eno sülono, Alhou mlo kiqi pu küxü xülu kemi, eno Alhou pulo shilu kemi timi küpülümiqo shilu penike, nongu lo Alhou tsa hipau pesü küsajelu ani. Ampeu Alhou pelono ghi, patsa hi chulu inilu vekemi, kümtsü kümgha tsü apeniu. Alhou she.